Eh, apa ini, John? Dapa lia apa? Mainan? Eh, so tau kote kwa. Iyo, maksudnya ada mo biking apa ini? Ada kase bersih dang to? Oh, so banya kang? Ngana ja koleksi ni kang, John? Iyo, so amper 10 tahun kita koleksi bagini. Jadi ya, so lumayan banya. Eh, kong ja dapa di mana ini samua dang? Bli no, John, masa kwa pancuri? Nyanda gampang ja dapa bagini, John. Musti usaha ekstra. Ja cari ini kasana kamari musti deng jiwa raga baru ja dapa. Mar so itu depe seni. Makanya orang ja bilang torang ini kolektor diecast. Oh, kalu begitu amper-amper sama jo torang dua ini. Cuma depe beda, kalu ngana koleksi mainan, kita koleksi doi. Maksudnya? Doi-doi antik bagitu? Oh, bukang, nyanda. Doi-doi skarang. Cuma bukang sama dengan ngana kasana kamari bacari, bahunting, nyanda. Kalu kita cuma main telfon, nanti doi yang datang pa kita. Ih, luar biasa. Biasa di luar. Jadi ngana ini dang depe istilah kolektor apa so? Soalnya kita baru dengar le ini. Baru tau to? So torang ini tu orang-orang ja bilang kolektor leasing.